Newscap Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglebomsi nelitum Newscap Karbi Anglong abitung pen sitame ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajirlo. Bangso Rong Aje lake Phre niphai 2 pensi chengpon-ikpo, lasi nipli apharman lake Rong Aje along nanglitum kadokave solangdo arat aphan sitame kelang kachitopetji lapente alir alon kipipetji aphansi nelitum Newscap Karbi Anglong abitung pen sitame ahirjume nanghangpilo lapen nangpajirlo. Jutang jubat elam ki jongsi ansose pangcho thule thot nangjilang pulote ilitum Rong Aje ta kelang akenangsot lapen kacherap kachito ta akenangsot. Bangso Rong Aje along emethang ingdeng sumpot choklim chok-et pen angklem angphar riso ejang sarpi sarpo kedo-an aphan sitame methang apindeng sumpot pensi kelangdun alir acham chipidun lonang. Lasi solangdo arat kedo-an aphan sitame non ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje kelangdun kachitopetji aphansi nelitum ahin pen choningri pon.